Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama channel saya, channel Bang Jiternak. Kali ini saya akan berbagi info seputar ciri-ciri kambing Jawa Randu Babon Super. Seperti apa? Ikuti terus video ini sampai selesai. Nah, ini kawan sampelnya, contohnya kambing Jawa Randu Babon Super ya. Diperhatikan dari mukanya ya. Telinganya koploh panjang ya. Mukanya jos mukanya ya. Tanduknya juga bagus menghadap ke atas. Tidak menghadap apa, tidak menusuk ke bagian tubuhnya atau bagian kepalanya. Nah, diperhatikan ini mukanya ini. Ciri Jawa Randu itu mukanya masih mirip kacang ya, kambing kacang. Ini Babon Super yang ada di kandang saya, yang beberapa bulan kemarin saya baru beli. Ya, tidak terlalu gemuk kawan ya, tidak terlalu kurus, sedang ini sedengan. Karena kalau terlalu gemuk nanti bisa majer ya. Nah, sekarang diperhatikan bagian kaki-kakinya besar-besar kokoh ya. Kakinya besar-besar kokoh, kaki depan, kaki belakang kokoh. Lurus ya. Bagian dada kawan juga, dadanya juga lebar ya, dadanya juga lebar. Wah, ini kambing saya ini senang kalau dimasukkan kamera, dia mau jilat kameranya terus. Ini ya bagian dadanya kawan, lebar, bagus. Nah, diperhatikan juga bagian ini ambing susunya kawan ya. Jadi Jawa Randu yang bagus itu atau kambing yang bagus, terutama yang babon atau indukan, itu ambing susunya harus bagus sama besarnya, dan ya besar karena nanti untuk, nah ini ambing susunya ini bagus ini ya, karena dia masih bunting awal, bunting muda, jadi masih kecil. Itu kemarin saya dulu belinya pas waktu beranak dua di sapih ya, jadi saya tahu kalau ini ambing susunya besar, ini bagus dua ya. Nah, diperhatikan juga bagian ini pinggulnya kawan ya. Bagian pinggulnya besar ini. Besar ini dan kemungkinan akan selalu kembar anaknya. Loh, ini ya, bisa dipegang, tebal ya. Ini pinggulnya bagus, tebal. Tidak terlalu kurus ya, tidak terlalu gemuk juga. Ini kawan bagus. Warnanya juga warna favorit orang sini, kepala hitam orang bilangnya ini ya. Warna favorit orang sini, kambing kepala hitam. Oke, ini ciri kambing Jawa Randu Super Babon ya, Babon Super. Terima kasih.